Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, KRAM, sosializa fundus dezenvolvimentu ba organizasaun arte marsiais. Sosializasaun fundu ba arte marsiais husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu realiza iha salaun enkontru Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Lecidere, Dili, segunda-feira, loron 30 fulan Janeiru tinan ne'e. Prezidente KRAM, Fernando da Costa, hateten, fundu hodi apoiu dezenvolvimentu organizasaun arte marsiais hamutuk osan dolar amerikanu millaun 2.5. Fundu ne'e fahe ba komponente lima, hodi apoiu orientasaun arte marsiais hamutuk 18, inklui federasaun organizasaun federativa arte marsiais. Hanesan enkontru ida ohin ne'e ho objetivu atu sosializa fundu ida ba apoiu dezenvolvimentu organizasaun arte marsiais. Ho totál fundu 2.5 milhões. Fundu ida-ne'e fahe ba komponente lima hodi apoiu organizasaun arte marsiais 18. Ne'e inklui federasaun, organizasaun federativa sira, federativa arte marsiais. Sira hotu-hotu iha desportu arte kombate. So, iha komponente lima ne'e, ida mak ba apoiu sira-nia jestaun sekretariadu organizasaun nian. Entretantu, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, dehan, tenke rekoñese katak perspetiva desportu kombate poténsia boot ba prestasaun, tanba dezde uluk taekwondo, karate iha edukadór di'ak. Arte marsiais ne'e ita sudah sensibiliza sira, oinsá maka hamutuk ba dezenvolve, oinsá maka área potensiál ba sira. Ita hotu tenke rekoñese katak iha perspetiva desportu, ita-nia desportu de kombate ne'e poténsia boot ba prestasaun. Dezde uluk hanesan boxe, saudozu Thomas Américo, taekwondo rasik, karate rasik, ita iha lutadores sira di'ak de'it. Entaun, ita-nia potensialidade iha modalidade. I ita-nia planu estratéjiku rekoñese katak modalidades mais populares pratika iha ita-nia rain, artes marsiais i futeból. Entaun, ita Tanba ne'e iha planu estratéjiku rekoñese katak modalidade mais populares pratika iha rai Timor-Leste mak arte marsiais no futeból. Partisipa iha sosializasaun ne'e líder ba arte marsiais IKSPTL, PSHT, Korka 77 no seluk tan. Reportajen Celestina Falo, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.